Dak chedam vangve, kevang vangve. Pini ke itum asar J I Kathar sar ke ilitum aphan ason nangthan kali. Do-an amonit pen ta chinghon thek nang. BJP atum kamatha thekthe pusi J I sar aphan nangselet. Sitame J I sar ke BJP amonit aphan ta nangselet non hengoi pu nangthan the. Ili ke matha dam, matha dam pame ka aklong men matha dam pame ke, pame ka lo pute J I Kathar sar aphan ke, kematha dam anta mane ereng mithut pro, lason anjo. Ili, la-an akeme, asong japo ke ilitum longlelo. Lasi pini, ilitum asong japo, Kursing sar, Angtong Ingti Kathar ta ho. Komane Rajesh Tisso ta ho. Pini komat ajoine si amen ke anong ke chethanglo. Ilitum asar, J I Kathar sar nangkejapon kechok ajoine si pini Angtong Ingti Kathar pu ta amen kechethang, Kursing Timung pu ta amen chethang. Te ilitum laso asong japo aphan ilitum ardi pidundelo ma. Lason thot akeme aron alam. Ilitum aron alam nangthan ke ilitum chechinine mati. Ilitum chechinine. Bonsitame ilitum aphan aron alam nangkethan pen ajoksi pini ilitum aron pen itum aron ke lason lapu, lapen kata ilitum chechini mati. Ne, laheno ne, chematha dam pikpik, ilitum lapu-an, aki lu renti he. Lapu-an lo cho. Orunodoi ajoine pen, ilitum, nelitum meeting dopo pulo, alam abang ke lason lo. Adon hadak meeting dopo pulo, arjudun longlo, inut abang pu, lake BJP acham chalo lake. Laso ajoine si latum laso arni, nelitum meeting do-i pu arni, latum meeting nangpadodun. Meeting nangpadodunlo, pilo, nelitum arong asor ta nangdun-etji pu. Haske, Orunodoi poisa ajoine pen bang nangdun avedet. Te laso poisa pen itum dor-i beri ma. Laso poisa ke Hemprek jongsi itum longle pulote laso poisa pen lok ilitum dorde. Khei ke nangvirbomlo. La, 2000 ajoine pensi ilitum khei chepavirji ma. Chepavir nangne mati. Lalo. Lasi ilitum. Ilitum non la, ilitum sar atum aphansi ilitum kachesong ajakong ke ilitum pidun nangkok. Ilitum rat atumsi ilitum asar aphan, ilitum aphan amek nangpaphrang. Ahokpet alam nangkethan asar aphan ke ilitumsi aning pathedun pen nangkok. Ilitum jongsi rat atum jongsi aning pathedunde pulote keklem ajakong ave. Ilitum jongsi Hemprek kenangji pulote ajakong abang ilitum abang pidun nang. Ansi ilitum kemang Hemprek nangvanpi thekji. Ilitum jongsi langseletdun rong pulote kosonsi ilitum jongsi aparty dunde, ilitum jongsi ajakong pidunde te kosonsi Hemprek vanpo. Akehai Kursing Timung alangli kaningje alam neli along kaprek a-meeting along neli arjulong, laso alam ta ahok. Ili non o Semson pu ilitum hangjo hangjo ta. Semson ke chi-elo. Non ke jimane ardom o Semson, o Semson milur kai ta Semson ke Hemprek vanpilo. Hethelo. Semson Sing Ingti ke chi-elo. Non Semson Sing Ingti adular ke alangli J I Kathar aphan ilitum ajakong pidunlo pulote, ilitum reng ako ajakong pidunlo pulote, lahelo. J I Kathar sar keklem kang akam. Alangli mo heloving apirthe alangli mo dam nangkoklo pulote kopai kelang mate. Hala sote ilitum jong heli ilitum chetingdun ta, chetodun ta, Hemprek vante thelo. Lasi non alangli jakong kedo ahut, jakong kedo ahut jongsi ilitum alangliphan jakong pidunde pulote alangli van thekthedet. Ilitum jongsi ajakong pidunlo pulote lake alangli itum aphan Hemprek nangvan pivekpo lake ni.